Agkanta tayo'y diri tayo, imbagen ayati apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo nga ikararagan ti special intention pagyaman ni Rogelia Pulmano ken ti pamilyana, kastamot da Jed ken Binetaro, kastamot da Luis ken Gordon Bros. Kararagan tayo madagiti minatay tayo ni Alejandro Peralta Sr., ni Floro Claudio, Jonesia Claudio. Kakabsat itang aldaw, rambakan tayo, ti piyesta, iti nasantuan a puso ni Apo Jesus. Nga iso, ti pagtuladan, ti kinasayat nga puso, managayat a puso, nagsakripisyo a puso. Tapno may karita makiranod, ti den santuan na mystery, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Sikaan na imbaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, kat dito'y daga, kapya, kadagiti tattao, ana imbag ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrokbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo tinaindaklan adayag mo. Apo Diyos, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, kat sika Apo mi Hesu Kristo, bugbog tong nga anak, Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ket anak ti Ama, sika amang ikat kadagiti basbasol ti lobong, kaasyan na kami. Sika amang ikat kadagiti basbasol ti lobong, awatem kad daytoy araraw mi. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Iyan tangay siksika o Heso Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, agragsak kami, gapo ti mangnibinibi a parabor, nga impapaay ti puso ni Apo Jesus adungdungwem nga anak mo. Aramidem kadi, tamaikari kami nga aglakam, kadagiti agliplipya sa grasya, nga agtaod iti daytoy na ilangitan nga ubog ti kaasi. Gapo ken Apo Hesu Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Tattao na kayo ni Apo ay Diyos yu. Pinili na kayo kadagiti amin at tattao dito'y daga, nga agbalin ana idumdumo at tattao na. Inayat ken pinili na kayo ti Apo, saan agapot ad-adaw kayo, ngem dagiti daddumo at tattao. Kinapudno na, da kayo ti kabasitan a nasyon dito'y daga. Ngem inayat na kayo ti Apo, ket kinayat na atong palantiin karina kadagiti kapaunan nyo. Daytoy tigapuna nga insalakan na kayo, babaen tinaindaklan apan nakabalin na, ket winayawayaan na kayo iti panakatagabo, kadagiti ti ari ti Ehipto. Laglagipen nyo ani Apo a Diyos yo, ti kakaisun a Diyos, isut mapagtalkan a Diyos. Tungpalan ng tuti tulag na, ket iparangarang ng tuti di agbalbaliw ngayat na, itirinibo akapututan, kadagiti agayat ken kuana, ken agtulnog kadagiti bilin na.
ngem dinto bumdeng amang dusa kadagiti gumura ken kuana. Masapul nga rod atong palen nyo tinaisuro kada kayo. Tungpalen nyo ti amin alinteg nga inted ko kada kayo itangal daw. Ti sao ti Apo. Agnanayon ti ayat ti Apo kadagiti agbuteng ken kuana. Ukararwak idaydayaw mo ti Apo, amin nga adda kanyak. Idaydayaw yu tinasantuan anagan na. Ukararwak idaydayaw mo ti Apo, di mo liplipatan ti asina. Pakawanan na ti amin abasol ko, ket paimbagyan na ti amin asakit ko. Yadayunak iti tanem, ket bendisyonan nak iti ayat ken asi. Ikalintegan ti Apo dagiti mailupit-lupit, ited na kadakwada ti kalinteganda. Ipakaamuna ken ni Moises dagiti panggep na. Impakita na kadagiti Israelita dagiti naindaklan nga aramid na. Managayat ken manangaasi ti Apo, na anos ket di agbalbaliw ti ayat na. Di na tay dosaen, kas mayan nurtut iti basol tayo. Di na tay metbalsen, kas mayan nurut iti labsing tayo. May kadwa may basa na adaw iti surat ni San Juan. Ay ayatek agagayem, agiinayat tayo, agsipud tati ayat agtao di ti Diyos. Anak ti Diyos ti siya sino man nga agayat, ket amam muna ti Diyos. Ti saan nga agayat, saan na nga amo ti Diyos, tati Diyos ayat. Kastoy ti panangipakita ti Diyos nga ayaten na tayo. Imbaon na dito'y lubong ti kakaiso ng anak na, tapno maadaan tayo ti biyag gapuken kuana. Daytoy apodno ti kaipapanan ti ayat. Saan aga po ta inayat na tayo ti Diyos, no diket inayat na tayo, ta imbaon na ti anak na, apakapakawanan digiti basol tayo. Patpatgek agagayem, nukasta ti panagayat ti Diyos kada tayo, rebeng na met nga agiinayat tayo. Awan pa'y tinakakita iti Diyos, ngem no agiinayat tayo, agtaeng ti Diyos kada tayo, ket naan-anay ti ayat na kada tayo. Kastoy ti pakaamuan tayo, no agtaeng iti Diyos, ket agtaeng met kada tayo. Inted na kada tayo ti Espiritu na, ket nakita ti pamaniknik mi, nga imbaon na ti anak na amang isalakan iti lubong. Agtaeng iti Diyos ti mangbigbig, ani Jesus anak ti Diyos, ket agtaeng met ken kuana ti Diyos. Dahil tayo met lang ti makaamo, ken mamati iti ayat na kada tayo. Ti sao ti Apo. Daydayaw ti balikas mo, maitantan ok tinagan mo, maitantan ok tinagan mo. Ti apod da kumakada kayo, di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Iti dayta tiyempo kinuna ni Jesus, agyamanak ka, ama nga apo ti langit ken daga, ta impakitam kadagiti awan adal na, ti inlimeng mo kadagiti mamasirib, ken kadagiti nasaririt. Wen ama, naaramid daytoy ta iso ti pagayatam.
Inted kanyak ni amak ti iso amin abanag. Awan ti makaamam mo iti anak no dilaeng ti ama. Awan met makaamam mo iti ama no dilaeng ti anak. Ken dagiti kayat ti anak apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak da kayo amin anabannog nga agtrabaho ken agaw awit iti nadagsen. Ket paginanaen kayo. Alain nyo ti sangol ko ket agsursuro kayo kanyak. Agsipod ta na imma ken napakumbabaak ket masarakan yon to ti inana. Tananam ay ti sangol nga ited ko kada kayo ket nalag-an ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Solemnidad tinasantuan a puso ni Apo Jesus, Sacred Heart. Dagiti mayat hindi makipiyastad ta galimuyot at nga malem alas 4 ti misa da. Tinasantuan a puso ni Apo Jesus, awan ti pakaiparisan na nga kunatayo. Uri ti Immaculate Heart, Immaculada a puso, nadalos a puso ni Apo Santa Maria, nadalos, dayay, nadalos haan nga namulitan. Kini Apo Jesus, nasagraduan, nasantuan, sacred na santuan. Apay nga dito nga sa nasantuan, basic ata ni Apo Jesus, garud ket Dios, maikadwa, awan pangipadaam, ti panagayat na kanya tayo. Inted na dayta nga ayat na kada tayo. Awan pangipadaam gasan ta inted na tibiyag na kada tayo. Kuna na ti may maikadwa nga maibasa, ti ayat, ti Dios ket ayat. No haammo ti agayat, haammo ti Dios. Naglatak niya yung baga ni San Juan. No haammo ti agayat, haammo ti Dios. Iso nga ti tao ka tinagyan ti puso na gura, managing bubukod, bagbagin at serserbian na, ipat pangato na bagbagin na man nakiapahan ng ammo ti agayat, anya ti awag tayo, demonyo ka, kuna tayo. Diyos, kuna na dyan, ni Apo Jesus. Isong ka Diyos kat ayat, amin nga in pundar na, misa, nagiti sakramento, impakita na ti ayat, awan ti inlaksid na, hentel, Joe, dagitay Samaritano, awan ti inlaklaksid na, may maysa. Ngam na day laklaksid mo nga taon, narigat mo nga masurutan ni Apo Jesus. No, mo mamakawan, mo masurutan. Di pa'y pampanunod tatay. Apayang ano, adda, dagiti Eucharistic miracle, pinanagnakan ti simbaan dato yun, Dahil ko majay ni Luciano, Yetali. Hindi, niya nagang Blessed Sacrament, nagbalin nga lasag. Amin nga Eucharistic miracle, na tibi pan nakaamok pay lang, kinti pinanagnakan ti simbaan, pasit ti puso ni Apo Jesus. Apay nga puso. Mataan nyo, adi jilaangan apay nga puso. Hamo nga utak, tanasirib ko ma. Hamo nga mata, tapno mayat ko mapanagkita na. Nariga mo nung ngiwat mo no dila ay marites dato yun, malaksid, taga mo dato yan, na mga dila. Apay nga puso. Medyo ti pagpampanunutan tayo ngamin, dahi tangar ti perfect love. Dahi tangar ti perfecto nga ayat nga impakita na inted na ti biyag na. Haan na pulos a pinanunot, haan nga nangibati ti paraking kuana inted na ti amin. Medyo ti agay ayat nga puso, haan nga agibati. Nga tay uri nakapsot, kitaan nyo uri managbasol, inayat na, uri nagkamali, kayat na. Alaen na, nagkamali ni kabsat mo, hamo nga salitin, hamo nga pisitin, ikam ti gundaway nga agbabawi. Isuna niya tinaramid na, nagay babae nga pandain saklang, haan na nga dinosa. Sungorje ko na nga, haan nga imay ti anak ti tao nga mangdo sa tilubong, no di mangi salakan tilubong. Dahi ti puso ni Apo Jesus, awan nga pulos ti gura nga naimilat, uray liniputan da, awan na pulos ti sakit tinakam nga inted na uray no tinaltali ko danda. Dahi ti puso, dahi ti nasanto na puso ni Apo Jesus. Kanya mo ti karit na, kanya nga ti serbi na nga agsakripisyo, kanya nga ti serbi na nga
anya na ganan, gararamid ti tinaimbag, no hanta kayat nga suruten, no haan mga ti puso ni Apo Isus ti kayat tayo nga suruten. So nga dito'y sumurot, nagmayat nga di pagsasauda nga, Apo, dito ko mapusom, ti agnaed dito'y pusok. Nya pa'y berukan tayo. Apo, dito ko mapusom, so kumati agnaed, isuot tayo ti puso na, tapno, masurutan tayo, ti tugot na. May daton ti rabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita kad timang nibinibi nga ayat ti puso, ti dongdongwem nga anak mo, tapno makaiayo ken kadaytoy adaton mi, apagserbi, ket agserbi pay amang sopapak kadagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo, itag-ayo dagitapos puso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin ket agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo idi asibabayog iti krus kinayat na nga inyawat na tibiyag na ama ipaay kada kami takas taunay ti panangay ayat na kada kami ket itay naloktan ti bakrang na pinagpuswak na ti danom kendara ket isut pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia ket iti daytoy naloktan a puso na awisen ti nangisalakan dagiti amin at tattao tapno agsakdo da asiraragsak iti daytoy di maatyanan nga ubbog ti pannakaisalakan anan sata makidanggay kami kadagiti amin sa santos ken angheles ket agdaydayaw kam ken ka ket konami. A Diyos dagiti amin na parswa, ti langit kandaga napno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti pay mo tay espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem katipaay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo kat magan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro, ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo. Ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taim paay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawatin mi apo tada kami a makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to ken naenggasatan na Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayo. Matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, dekanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket tida. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan norot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo, may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararwa.
Kumararag tayo. Apo ipaay mo kad tapon wen nakam, ti ayat dahito ya sakramento nga inawat mi. Degdegan na ko matipan nakikaysami ken Kristo, katulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga wanting gana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.